Prynawn da pawb, a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddi yn canolbwyntio ar Cemeg TGAU, un o'r pwynciau yn yr uned triphlyg, ac yn cael ei cyflwyno gan Mrs Einir Williams o Ysgol Glan Clwyd. A bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd Miss yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych chi unrhyw cwestiynau yn ystod y sesiwn heno, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb, yr Q&A, ac fe naf yn gorau glas i helpu chi gyd. Os ydych chi'n hapus i adael eich enw chi a'ch cyfeiriad e-bost, byddwn ni wrth ein bodd yn cadw mewn cysylltiad â chi mwyn anfon gwybodaeth atoch am ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch glicio ar y ddolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn mae heno. Bydd sesiwn heddiw yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr, Mrs Williams. Draw atoch chi nawr. Diolch yn fawr, Miss James. Iawn ta, hyn yma, da ni'n mynd i fod yn adolygu'r rhan triphlyg o'r uned olew crau tanwyddau a chemeg organig. So felly dyma chi fan hyn yr maes llafur. So da ni'n mynd i fod yn edrych o lawr i ty fan hyn. So da ni'n mynd i edrych ar sut mae ethanol yn cael ei wneud o siwgr trwy broses aplesiad, y defnydd o potasiwm dichromad, defnydd o ethanol mewn diodydd alcoholaidd, sut mae ethanol yn cael ei ddefnyddio fel hydoddydd a ffactorau cymdeithasol, economaidd ac amgylcheddol, enwau fformwla moleculau ac adeilad alcoholau, asidau ethanoig sy'n asidau carboxylig, a wedyn yn amlwg y spectrosgop isgoch, y rei sydd wedi amlygu mewn tywyll, mae'r rhain ar gyfer haen uwch yn unig. So yn fan hyn, cofiwch am y wefan tanio sydd yn eitha da, a hefyd mae gennych chi'r dysgu cyfunol cybac ac fedrwch chi glicio ar y dolennau yma. Reit ta, alcoholau. So felly, cyfres homologaidd ydy'r alcoholau, sef cyfres homologaidd ydy teulu o gyfansoddion o hydrocarbonau. So os ydych chi gofio, mae hydrocarbonau dim ond yn cynnwys carbon a hydrogen, ond wrth gwrs mae'ch alcoholau chi yn ychwanegol yn cynnwys y grŵp hydroxyl, sef yr ocsigen a'r hydrogen. So mae'r un o'r grwpiau hydroxyl yma yn cymeryd lle un o'ch atomau hydrogen chi. Felly, y fformula gyffredinol mae rhaid i chi gofio amdano fo ydy N. Mae N yn cyfeirio at nifer. 2N plus 1, a wedyn, fel ddedais i, mae un o'r hydrogens chi yn cael ei cymeryd drosodd gan y grŵp hydroxyl yma'n hyn. So dyma beth sy'n gwneud alcoholau yn gyfres homologaidd unigryw y grŵp hydroxyl yn fan hyn. Felly maen nhw gyd yn cynnwys y grŵp gweithredol OH. So'r cyfres homologaidd y teulu ydy'r alcoholau a'r grŵp gweithredol yr hydroxyl yma sydd yn gwneud nhw unigryw i'ch alcoholau chi. Sut da ni'n enwi alcoholau? So maen nhw gyd yn dilyn yr un patrwm ag enwi eich alcanau perthnasol chi, ond ar ôl ddodiad mae'r enw'n gorffan gydag ol. Felly, be di'r patrwm wrth enwi alcanau? So, os newch chi gofio, os oes gennych chi un carbon, mae'n cychwyn gyda meth. So, mae meth yn cyfeirio at un carbon. Mae'ch eth ar llaw arall yn cyfeirio at 2 carbon. A wedyn, mae'ch prop chi yn cyfeirio at 3 carbon. A wedyn, eich bwt chi yn cyfeirio at 4 carbon. Dyma lle ydych chi angen cyrraedd ar gyfer eich maes llafur TGAU chi. Nawr, gan bod nhw yn gorffen gyda ols, mae'ch alcoholau chi'n ol, felly mae o yn troi yn methanol, ethanol, propanol, butanol ac yn y blaen. So, os wnawn ni edrych ar yr tabl yma'n hyn. So, welwn ni methanol yn 1 carbon.
So mae rhaid i chi gofio hefyd bod chi angen ffurfio fformula folacylaidd chi a'ch adileddol, neu enw arall am yr adileddol hefyd yr graffig. So mae'r graffig yn dangos yn llawn i chi sut mae'r bondiau wedi dod at ei gilydd. Cofiwch mae bob carbon hefyd yn gorfod bondiau 4 gwaith. So mae gennych chi 1 bond, 2 bond, 3 bond a 4. A sylwch hefyd bod y carbon yn bondiau'r ocsigen yn eich hydroxyl chi a nid eich hydrogen chi yn fan hyn. So mae'r fformula molacylaidd yn dangos i chi beth sydd gennych chi ar eich atomau fan hyn. So mae gennym ni 1 carbon, mae gennym ni 4 hydrogen ac 1 ocsigen yn fan hyn. Mae'ch ethanol, a cofiwch an, oherwydd mae alcanau ydyn nhw, maen nhw'n dirlawn. Tirlawn yn golygu bod y bondiau i gyd yn llawn. So mae'ch ethanol chi yn cynnwys 2 carbon. So rwan mae o'n C2H5, so CN, H2N, so C2, so 2 ydy'r N, 2 lle sydd efo 2 yn 4, plus 1 sy'n rhoi 5 i ni, a wedyn mae gennym ni'r grŵp gweithredol yr OH ar y pen yn fan hyn. So dyma chi ethanol. Wedyn, da ni'n mynd i prop anol, a mi welwch chi rhif 1 yma, a ddwn ni nôl at hwnna mewn chydig bach, achos da ni yn gallu ffurfio isomerau ar gyfer eich propan 1 ôl. So eto yn fan hyn, mae gennych chi'r grŵp hydroxyl chi ar y pen yn fan yna. Reit, os ydych chi edrych ar y cwestiwn arholiad yma, ydych chi eisiau penderfynu a llythyren A, B, C neu D ydy'r fformula adileddol. A fel ddudais i, mae'r adileddol neu graffigol yn dangos i chi'r holl bondiau sydd wedi ffurfio. Pa'r un sy'n dangos methanol. So methan, da ni wedi sôn yn gynharach yn cynnwys 1 carbon. A mi welwch chi, mae bob un o hein yn cynnwys carbon. Mae bob un ohonyn nhw yn cynnwys yr O a'r H a ryw fannau i'w gilydd yn fan hyn, ond da ni angen penderfynu pa un o hein ydy'r methanol. Wel, os edrychwn ni yn fan hyn i gychwyn efo, tydi hwn ddim yn gywir oherwydd ysgofiwch chi, mae'r carbon yn gorfod bondio i'r O a dim yr H yn y grŵp hydroxyl, so mae hwn yn anghywir. Os edrychwn ni ar y carbon yma, mae rhaid i'r carbon bondio 4 gwaith, ond mae'r carbon yn fan hyn dim ond i bondio 1, 2, 3, so mae hwn hefyd yn anghywir. Os edrychwn ni ar y carbon yma, hefyd 1, 2, so dydy hwn ddim wedi bondio digon. Cofiwch hefyd, mae'ch hydrogen chi mond yn bondio 1 waith, a'ch oxygens chi yn gorfod bondio 2 waith. So eto, dim ond 1 waith mae'ch oxygen chi wedi bondio yn fan yna. So felly, yr ateb cywir yn fan hyn ydy hwn yn fan hyn. So fysa chi roed A fan hyn, oherwydd mae gennych chi 1 carbon a wedyn mae'ch grŵp hydroxyl chi'n dod i ffwrdd a'r oxygen sydd wedi bondio wrth y carbon yn fan hyn. Os awn ni rwan i'r cwestiwn arholiad yma, mi welwch chi bod o'n gofyn 2 beth i chi. Mae o'n gofyn i chi ffurfio'r fformula folacylaidd a'r fformula adileddol. So mae gennym ni fylchau yn fan hyn. Mae'r fformula molacylaidd yn deud i chi faint o atomau a pa drefn, faint ohonyn nhw sydd gennych chi. So yr unig beth sy'n ni'n neud yn fan hyn ydy C, a faint o C sydd gennym ni, sef 1. So da ni ddim yn sgwennu rhif 1 i lawr, da ni C, mae 1, llythyr yn C yn cyfeirio at 1. Rydyn ni wedyn rhoi H, a mae gennym ni 1, 2, 3 H, o wedyn, da ni'n grwpio y grŵp hydroxyl yma gyda'i gilydd, a so ni jyst rhoi yr OH ar y pen. Ethanol wedyn yn cynnwys C2H5, so mi fyswn ni'n gwneud C yn y canol, mae gennym ni 2 ohonyn nhw. 5 hydrogen, so dyna chi 1, dyna chi 2, dyna chi 3, dyna chi 4, dyna chi 5, a wedyn ar y pen y fan hyn, mae gennym ni'r grŵp OH. Mae hwn yn nodweddiadol o grŵp alcohol. Wedyn y fan hyn, da ni eisiau enwi. So mae gennym ni 3, so felly prop, an, oherwydd mae o'n dirlawn, does na ddim bondiau dwbl yma o gwbl. Os oes o'n bondiau dwbl, fysa fo'n troi yn prop N, ond prop an sydd gennym ni.
A wedyn, da ni roed yr ol, oherwydd mae gennym ni'r grŵp hydroxyl ar y pen sy'n dangos bod hwn yn alcohol. Okay, so beth sy'n bwysig i chi gofio felly, eich methanol, eich ethanol, eich propanol. Fformula fel alcoholaidd yn dangos yr atomau sydd gennych chi, tra mae'r fformula adeileddol yn dangos sut mae'ch cyfansoddion chi wedi adeiladu a chi angen dangos eich bondiau. Cofiwch hefyd, carbon bob tro yn bondio 4 gwaith, mae'ch ocsigen chi bob tro yn bondio 2 waith, a mae hydrogen chi yn bondio 1 waith yn unig. Reit, os ydyn ni'n mynd at isomerau alcoholau, mae isomerau yn golygu bod yr un fformula folacylaidd gennych chi, ond mae'r fformula adeiladdol yn wahanol. Hynny ydi, maen nhw wedi cael eu adeiladu yn wahanol. So os edrychwn ni fan hyn, os oes gennym ni bwtanol, a da ni'n gwybod bod o'n bwtanol oherwydd mae gennym ni 4 carbon, mi allan ni lunio 3 isomer gwahanol. So, fedrwch chi lunio 3 isomer yn gwahanol, so os ydych chi yn darn o bapur, fysach chi'n gallu trio yr rhain. Nawr, bwtanol, so'r un nodweddiadol fyswn ni'n neud, fysa 4 carbon fel ein, a da ni yn rhoi y grŵp OH hydroxyl ar y pen. So dyma chi'ch bwtanol, fel da ni'n gwybod, fel fysa ni yn ysgrifennu fo mewn ffordd fwy syml. Nawr, dyna chi un isomer. Isomer arall ydy, mi fysa ni'n gallu symud yr bwtan un ôl yma i fod ar garbon arall. So, os ydw i'n gwneud hyn, mi fysa ni'n gallu symud eich grŵp hydroxyl chi i fod yn y canol. Nawr, mae hwn hefyd yn cynnwys yr un fformula folacylaidd, so mae i gyd yn 4H10 ar OH, ond tro yma, mae lleoliad eich OH chi, eich grŵp hydroxyl chi wedi newid, so dyma chi isomer 2. Ffordd arall ydy ein bod ni'n lleihau y gadwyn a bod ni'n rhoi 2 cadwyn mewn un rhes, a wedyn rydyn ni'n dod â cadwyn, neu rydyn ni'n dod â carbon arall i fyny oddi wrth y carbon sydd gennych chi yn y canol yn fan hyn. So, dwi'n mynd i llenwi hein i fewn, achos mae rhaid fi wneud yn siŵr bob tro bod eich carbon chi yn cynnwys wedi bondio 4 gwaith. So, os gwelwch chi fan hyn, 4, so 1, 2, 3, 4, H10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a wedyn mae gennym ni hwn yn dod i ffwrdd yn fan hyn. Nawr, dyma chi trydydd isomer yn fan hyn. Nawr, enw hwn yn fan hyn ydy tan 1 ol, oherwydd mae ar carbon rhif 1 yn fan hyn. So, da ni'n rhifo'r carbonau yma mwyn bod gyda'r rhif lleia posib. So, rhif 1 sy'n ni'n rhoi yn hytrach na rhoi rhif 4. Nawr, enw hwn yn fan hyn ydy 1, 2, 3, 4. Nawr, gan bod o ar carbon rhif 2, da ni'n galw hwn yn bwtan 2 ol. Ond yn fan hyn rwan, da ni efo 3 carbon mewn rhes. Okay? So, un rhes heb i dorri, un rhes lle da chi ddim yn gallu canghennu ffwrdd oddi wrtho fo. Nawr, ar gyfer 3, da ni'n galw nhw'n prop an. Okay? Ac felly, da ni hefyd yn fan hyn, nawr, gan bod fi wedi rhifo 1, 2, 3, ond da ni eisiau rhifo lleiaf bob tro. Nawr, da chi eisiau'r grŵp gweithredol fod ar yr rhif lleiaf bob tro. So, fyswn ni'n troi'r 1, 2, 3 neu fod yn 1, 2, 3, achos mae 1 yn rhif llai na 3. So, os ni'n deud propan 1 ol, oherwydd mae'r OH rwan ar carbon rhif 1. Ar carbon rhif 2 ym mhen hyn rwan, so ar carbon rhif 2, mae gynna ni y grŵp yma'n dod i ffwrdd, sef CH3. Nawr mae C yn golygu 1 meth an, iawn, so felly, da ni'n troi hwnna yn grŵp methyl, so 2 methyl propan 1 ol. So mae'r rhain i gyd
yn isomer efo'i gilydd. So maen nhw'n adeiladu, maen nhw wedi adeiladu oddi wrth ei gilydd. Nawr, edrychwch fan hyn rwan, Cn, H2n plus 1 ydy yr fformula gyffredinol. Gan I wirio hwn. Nawr, Cn, os dim C4, H ydy 4 lluosif o 2 yn rhoi 8 i chi, plus 1 ydy 9 a wedyn y grŵp OH. So, I ddeg gwir yn fan hyn, wan, gan bod ni'n grwpio'r OH yn fan hyn, mi rydan ni eisiau rhoi hwnna yn 9 yn fan yna. So, mae hein i gyd yn cynnwys C4, H9, a wedyn mae gennych chi roi. Ond maen nhw gyd, iawn, wedi adeiladu yn wahanol. So, mae fformula yn nhw yr un fath, ond mae fformula moleculaidd nhw'r un fath, ond mae fformula adeileddol nhw yn wahanol i gilydd. Nawr, mae hein yn gallu bod yn anodd, iawn? So dyna pan mae'r hein a'r haen uwch yn fan hyn. So os ydych chi yn cael chydig bach o drafferth efo hein, jyst chydig bach o ymarfer ydy. So os edrychwn ni fanna, da ni eisiau cofio rheolau wrth enwi isomerau chi. Dych chi'n dod o hyd i'r gadwyn parhaus hiraf o atomau carbon. Sef y cadwyn hiraf sydd gennych chi sydd ddim yn doriedig. Iawn, so os dwi'n mynd fel hyn, yna'r cadwyn hiraf sydd gennych fi fanna fysa 4. Dych chi roi enw ar sail enw'r molecule ynghyd â'r alcan cyfatebol, so fysa pent yn golygu 5, prop, 3, meth, eth ac yn y blaen. Dych chi wedyn yn dod o hyd i'r grŵp weithredol, so mewn alcoholau OH ydi o bob tro, yr hydroxyl. So, da ni'n gwybod efo eich alcoholau chi, maen nhw gyd yn mynd i'n gorffen efo'r ol na a'r anol os ydi o'n alcanau. So, felly, dych chi wedyn dod o hyd i'n gadwyn ochr carbon. So, hein rhan amla i chi mynd i fod yn grŵp methyl, sef y CH3, neu weithiau mi welwch chi grŵp ethyl sydd yn CH2CH3, ac mae hwn yn mynd ar ddechrau'r enw yn rhefn y wyddor. Dych chi'n rhifo'r atomau carbon yn y brif gadwyn, gan ddechrau'r pen sydd agosaf at y grŵp gweithredol. So, os o'n i'n ôl yn fan hyn, os fysa'r grŵp gweithredol ochr yma, mi fyswn ni'n dechrau cyfri o'r ochr grŵp gweithredol. So, os ni'n mynd 1, 2, 3, 4 yn hytrach na 1, 2, 3 a 4 yn fan hyn. A wedyn yn ola, dych chi'n rhoi rhifa o flaen bob grŵp i gyfateb i'r rhif y carbon lle'n union mach grŵp hydroxyl chi fan hyn. Wel, mae ar carbon rhif 1, felly dych chi'n deitha fi bwtan 1 ol. Neu os ydy'r carbon rhif 2, mae o'n bwtan 2 ol ac yn y blaen. So, cymwch dipyn amser i edrych ar hein i wneud yn siŵr eich bod chi'n deall y rheolau yma. Nawr, enwi isomerau alcoholau. So, os welwch chi fan hyn, mae gennych chi enghraifft o isomer alcoholau. So, felly gewch chi gwestiwn yn hwle lle ydych chi angen i enwi. So, ydych chi'n gwybod bod o'n alcohol yn syth, oherwydd mae gennych chi grŵp hydroxyl. Okay? Da ni'n gyntaf yn rhifo y gadwyn carbon gyda'r rhifau lleia posibl sydd gennych chi ar gyfer y grŵp weithredol. So, felly, os oes ni'n mynd ffordd hyn, os ni'n mynd 1, 2, 3, 4, sy'n golygu bod y grŵp hydroxyl chi ar grŵp rhif 3, ond os na i ddechrau rhifo'r ochr yma, mae'r rhifau yn mynd i fod yn llai. So, da ni'n mynd 1, 2, 3, 4. So, ar grŵp rhif 2, ma'ch grŵp hydroxyl chi yn fan hyn. Felly, ar carbon rhif 2 hefyd, mae gennym ni rhywbeth yn dod i ffwrdd yn fan hyn, sef CH3, ac ar carbon rhif 3, mae gennym ni CH3 yn dod i ffwrdd. Felly, prif un, da ni'n edrych am y gadwyn carbon hiraf parhaus. So, 1, 2, 3, 4. So, 4 yn fan hyn. Iawn, os nwch chi gofio nôl, 4 yn cyfeirio at bwtan. Nawr, da ni'n gwybod bod o'n alcohol. So, bwtan, ac ar carbon rhif 2, mae gennych chi eich ol. So, mae o'n bwtan ol. Da ni wedyn yn edrych am unrhyw ganghenni sy'n digwydd branch, da ni'n galw hynna canghenni, rhywbeth yn dod i ffwrdd, a mi welwch chi ar rhif 2 yn fan hyn, ar carbon rhif 2, mae gennym ni rhywbeth yn dod i ffwrdd, ac ar carbon rhif 3. So, mi rydyn ni'n mynd rhif 2 a rhif 3, achos da chi eisiau deithio fi lle maen nhw wedi cael eu lleoli.
A enw'r grwpiau yma, oherwydd mae un carbon sydd gennych chi, ydy methyl. So mae gennych fi un grŵp methyl yn fan hyn, a mae gennych fi grŵp methyl yn fan hyn. So, efo'i gilydd, mae gennych ni 2 grŵp methyl. So, be dyn ni'n galw hein ydy deu methyl. Iawn, so hwn yn cymryd chydig bach amser i'ch cael eich pennau chi rownd efo. So, enw hwn felly ydy 2, 3. So, ar carbon rhif 2, mae gen i grŵp methyl. Ar carbon rhif 3, mae gen i grŵp methyl. So, mae gen i fi 10 methyl. Bwtan, oherwydd mae gen i fi 4 carbon, ac ar rhif 2, mae gen i fi rôl. A cofiwch bob tro wrth i chi rifo eich carbonau chi, mae'r grŵp gweithredol yn fan hyn ydych chi angen i'w gael ar y rhif lleia bob tro. Hwn sy'n cymeryd y flaenoriaeth bob tro. So'r blaenoriaeth, felly, wrth rifo eich carbonau yn y gadwyn hiraf, ydy eich grŵp gweithredol. Ac yn yr achos yma, y grŵp gweithredol sydd mewn alcoholau chi ydy'ch grŵp hydroxyl chi. So hwn sy'n cael y blaenoriaeth. So hwn ydych chi angen ar yr rhif lleia bob tro. Iawn? A fel o'n i'n dweud, mae hwn yn waith haen uwch. Right, so dyma chi gwestiwn arholiad. So fformula bwtanol chi. So cofiwch y C4 yna. So dyn ni yn grwpio, dyn ni'n rhoi 9 fan hyn dydan, dyn ni'n grwpio'r un ola na gyda'ch grŵp hydroxyl chi fan hyn. So mae yna 4 isomer safle. So safle yn golygu bod chi yn newid y grŵp hydroxyl yma i wahanol lefydd. So ydych chi eisiau adnabod pa rei di bwtan unol, bwtan diol, 2-methyl propan unol, 2-methyl propan diol. So os gawn ni gychwyn efo rei sydd ychydig bach yn hawdd. So os nawn ni edrych ar C yn fan hyn. So 1, 2, 3, 4. So mae o'n bwtan. Ac felly, mi welwch chi bod y grŵp OH yma fan hyn yn mynd i fod ar carbon rhif 1, achos da chi eisiau fo ar y rhif lleia. Felly, da chi'n galw hwn yn bwtan unol. So felly, C ydy'r isomer yn fan hyn. Os da chi wedyn mynd ar B, be welwch chi? Mae o'n dilyn yr un patrwm o hwn, ond beth sydd wedi digwydd mae'r grŵp hydroxyl chi rwan ar carbon rhif 2. Felly, bwtan diol di hwn, felly eich isomer chi ydy B. Nawr, mi welwn ni ar gyfer y 2 yma, mae'r gadwyn wedi bwrhau, so mae'r gadwyn bwrhau sy'n fan hyn yn 3. 3 sydd gennych chi. Da chi eisiau rhifa lleiaf bosib bob tro, so cofiwch mae hwn sydd yn cymeryd y flaenoriaeth, so mae carbon rhif 1 yn fan hyn, carbon rhif 2, carbon rhif 3. So felly, da ni'n gwybod felly ar carbon rhif 2, mae gennym ni grŵp methyl, ac ar carbon rhif 1, mae gennym ni eich grŵp hydroxyl chi. So felly, enw hwn ydy 2 methyl propan unol, ac felly, D ydy'r isomer cywir yn fan hyn. Felly, mae hwn yn gorfod bod yn 2 methyl propan diol, so felly ni wirio. So eto, ydych chi eisiau rhif lleia, wel mae o'n y canol, so dim ond pa ffordd ydych chi'n mynd. Rhif 2 ydy'ch grŵp OH chi'n mynd i fod. Mae yna 3 cadwyn, felly mae o'n propan, diol, a wedyn ar y top fan hyn, mae gennych chi'ch 2 methyl, so felly A ydy'ch isomer chi ar y top yn fan hyn. Reit, os nawn ni symud ymlaen rwan ta, ethanol ydy'r alcohol mwyaf cyffredin, so mae gennych chi 2 carbon yn eich ethanol chi, so hwn ydy'r un fwyaf adnabyddus. Sut ydych chi'n creu eich alcoholau chi? Wel, da ni'n creu alcoholau mewn ffordd o'r enw eplesiad, fermentation yn Saesneg, ac mwyn eplesu, mi rydyn ni'n cael glwcos, iawn, siwgr, Fan'na mae glwcos, a da chi yn ei eplesu fo drwy ddefnyddio burum. Burum ydy yeast, be da chi'n defnyddio i pobi bara, i wneud bara. Ond beth sydd yn arbennig yn y burum ydy bod gennym ni enzymau, so chi'n cofio eich gwaith bioleg, bywydeg chi. Mae enzymau yn catalyddion, sef rhywbeth sydd yn cyflymu adwaith cemegol, ond heb cael ei ddefnyddio ei hun.
A be da ni'n ffurfio fan hyn ydy ethanol. Da ni'n gwybod na ethanol di o, oherwydd gyda ni 2 garbon, a mi rydyn ni hefyd yn cael sgil gynnyrch o garbon diocsid yn fan hyn. Nawr, mwyn i'r plesio digwydd, so dyma'r ffordd da ni, cofiwch mae alcohol ydy'r ethanol, ydy'r alcohol fwy adnabyddus. Hwn ydy'r alcohol sydd yn cael ei yfed yn gymdeithasol. Ac mwyn creu eich ethanol chi fan hyn, ac mwyn i'r ensymau weithio, os da chi'n cofio nôl eto eich gwaith bywydeg chi, mae rhaid i ni gael hydoddiant glwcos, iawn, so mae rhaid i chi gael glwcos ar y cychwyn. Mae rhaid i chi cael tymheredd efo amrediad rhwng 20 a 40 gradd Celsius, oherwydd dyma lle mae tymheredd optimum eich ensymau chi yn gweithio. Mae'n gorfod digwydd yn absenoldeb ocsigen, so mae o'n anaerobic, os da chi'n cofio hwnna eto. A mae pH hefyd yn bwysig, oherwydd mae'ch ensymau chi'n gallu dadnatureiddio os ydy'r pH yn anghywir neu mae'r tymheredd yn anghywir. Nawr, ar ôl chi gael eich alcohol chi, mae gennych chi falle chydig bach o byrym ar ôl, dim wedi adweithio, felly ydych chi angen hidlo mwyn tynnu'r byrym o'n, achos ydych chi ddim eisiau byrym yn yr alcohol, yn yr ethanol ydych chi wedi creu. So os nwch chi gofio, mae hidlo, ydych chi'n defnyddio offer y twmffat neu twndys sydd yn gwahanu y byrym anhydawd oddi wrth yr alcohol. A wedyn, ydych chi'n gallu distylltu'r gymysgedd o ethanol a dŵr, achos ydych chi eisiau gael gwared ar y dŵr, a wedyn da ni'n neud y broses distyllu. So beth sy'n bwysig i gofio ydy'r amodau yma yn fan hyn. So, felly, os gawn ni gwestiwn arholiad yn fan hyn, ysgrifennwch hafaliad sy'n cynrychioli'r hafaliad geiriau sy'n cynrychioli'r adwaith. So, mi fysa ni'n mynd glwcos, ydych chi'n cychwyn efo, a mi ydych chi yn ffurfio ethanol, ydy'r alcohol, a wedyn eich carbon diocsid ydy y cynnyrch sydd gyda chi yn fan yna hefyd. Rowch y term am y broses sy'n digwydd pan fydd ethanol yn cael ei ffurfio o hydoddiant glwcos, felly y broses yma'n hyn ydy eplesiad. Nawr, distyllu. So, beth sydd gennym ni yn fan hyn rwan ydy cymysgedd o ethanol, a felly chydig bach o glwcos sydd heb di adweithio. So, ydych chi eisiau ethanol pur yn dod allan yn fan hyn. So, mae hwn yn waith ydych chi wedi gwneud yn blwyddyn 10, so os gofiwch chi, mi ydych chi'n gallu gwahanu'r ethanol a'r glwcos oddi wrth ei gilydd, oherwydd bod gynnyn nhw berw bwyntiau gwahanol. So, da ni'n berwi ac yn anweddu, mae'r ethanol gyda berw bwynt is, ac felly ar ôl iddo fo gael ei anweddu, mae o'n mynd lawr y cydwisydd, mae'n cael ei gydwiso a mae o'n dod allan fel eich ethanol pur chi. So, pam mae'r ethanol yn gallu cael ei wahanu oddi wrth yr hydoddiant glwcos yn defnyddio'r dull yma? Wel, mae gennym nhw berw bwynt gwahanol, a digwydd bod mae berw bwynt ethanol yn is na'ch hydoddiant glwcos, ac felly mae o'n mynd i cael ei gasglu gyntaf. Iawn, so mae berw bwynt eich ethanol chi yn is na glwcos. Gynnech chi diagram yn dangos cyfarpar neu offer sy'n gallu cael ei ddefnyddio i wneud ethanol trwy eplesiad. So eto mae gennych chi glwcos, mae gennych chi byrym, mae gennych chi ewyn, a wedyn mae gennych chi nwy X yn troi'r dŵr calch yn lleithog. Cwblhewch a chydbwyswch yr afaliad symbol ar gyfer yr adwaith. So, da ni'n gwybod bod ni'n cychwyn gyda glwcos. Mae gennym ni byrym, y byrym sy'n cynnwys yr ensym. Rydyn ni angen i gatalyddu y broses yma. Da ni'n ffurfio ethanol. Os welwch chi fan hyn, y nwy da ni'n ffurfio ydy X. A sut da ni'n gwybod hwnna hefyd, os da chi ddim yn gallu cofio'r hafaliad yna, cofiwch dŵr calch yn troi'n lleithog, rhywbeth da chi hefyd wedi wneud yn blwyddyn 10, iawn, so mae dŵr calch yn troi'n lleithog yn brawf ar gyfer y nwy carbon diocsid. Nawr, mae gennym ni bocs yn fan hyn, a be welwn ni, os da ni eisiau cydbwyso'r carbonau, so mae gennych chi 6 carbon yn fan hyn, mae gennych chi 2 llosif y 2, so mae gennym ni 4 carbon yn fanna ar hyn o bryd, so wrth gwrs, 1 sy'n gennym ni fan hyn, so da ni eisiau rhoi 2 fan hyn mwyn cydbwyso. Mae byrym yn gweithredu fel catalydd yn y broses,
Rhowch reswm pa mae catalyddion yn cael eu sgyfrennu uwchben y saeth yn fan hyn. So maen nhw uwchben y saeth oherwydd yr unig beth maen nhw'n wneud ydy cyflymu'r adwaith. Dyn nhw ddim yn cymeryd rhan yn yr adwaith. Yr unig beth mae'r ensymau yn wneud, yr ensym yn y burym ydy cyflymu'r adwaith. Felly, dim yn cymeryd rhan yn yr adwaith, dim ond yn cyflymu'r adwaith. So felly dim yn cymeryd rhan yn yr adwaith. Rhan yn yr adwaith. Yr unig beth mae'n wneud ydy cyflymu'r broses. Okay, so mae'n cyflymu y broses, cyflymu'r adwaith, gwneud yn siŵr bod y glwcos yn cael ei ddadilfennu, yn cael ei plesu i ethanol a carbon dioxide. Reit, diodydd alcoholig. So, falle gwch chi gwestiwn sy'n deud chi am esbonio effaith diodydd alcoholig ar ein iechyd ni. Pa effaith mae'n gael yn economaidd, yn gymdeithasol. A mi ydych chi hefyd eisiau gwybod am ffyrdd eraill o ddefnyddio ethanol sydd yn wahanol i defnyddio fel diodydd mewnol yn eich cwrw, yn eich gwin ac yn y blaen. So, fysach chi'n gallu cael chydig bach o amser jyst i lenwi hein i feddwl os fysach chi, efo chydig bach o amser os ydych chi'n edrych ar y recordiad hwn, so chi'n gallu rhoi pause ar hwn a jyst meddwl beth ydych chi'n rhoi i lawr. So, o ran iechyd, mae llawer o glefydau neu afiechydon yn air arall fysa ni'n defnyddio ar gyfer clefydau yn gysylltiedig efo cam defnyddio alcoholau. So pethau fatha canser, so mae'n gallu achosi gwahanol fath o canserau yn y corff. Pwysydd gwaed uchel, high blood pressure, a rhywbeth ar enw cirrhosis ar y iau. Y iau ydy'r liver. A mae cirrhosis yn rhywbeth sy'n gallu effeithio ar weithrediad yr iau sy'n gallu achosi llawer iawn o problemau ac yn gallu achosi marwolaeth hefyd. Ac wrth gwrs, iselder hefyd. Nifer o marwolaethau sy'n uniongyrchol yn gysylltiedig â alcoholau yn y Dinas Unedig yn gallu bod yn 9,000 bob blwyddyn. So mae'n achosi llawer iawn o broblemau iechyd. Yn gymdeithasol, mae tua 20% o bob achos o bob drais sy'n cael ei ddatgan i'r heddlu'n digwydd oherwydd bod alcohol yn gysylltiedig yn agos â dafarn neu glwb nos. So mae'n gallu achosi problemau troseddol, bobl yn troseddu. Okay, crimes. A mae'n cygrifio gos blynyddoedd troseddau yn gysylltiedig â alcoholau yn gallu bod tua 8 biliwn, 13 biliwn, so mae'r gost yn anferth yn dydy. Iawn, sa'r arian yna'n gallu cael ei defnyddio ar gyfer efallai pethau sydd yn fwy perthnasol fatha pethau ar gyfer gwella iechyd ac yn y blaen. Yn economaidd, mae yna dres yn cael i'w godi ar gyfer gwerthu diodydd sy'n cynhyrchu lot o arian i'r llywodraeth. So mae hwnna'n dod â revenue arian i fewn i'r llywodraeth. Ond mae crin dipyn, so mae hwnna'n beth da yn llywodraeth, ond ar y llaw arall, mae yna lot o arian cyhoeddus yn cael ei wario bob blwyddyn ar drin unrhyw afiechydon neu glyfydon sy'n gysylltiedig â alcohol ac hefyd yn gallu delio efo pethau oherwydd gam ddefnyddio alcohol. So, yn amlwg, felly, bod y revenue cael y codi'r treth yn beth da i'r llywodraeth, mae lot o'r arian wedyn yn cael ei ddefnyddio i drin problemau sy'n wneud ag yfed alcohol. So, chi'n gallu gweld, chi'n gallu cael efallai rhyw gwestiwn arholiad yn deitha chi, reit, be di rai'r problemau iechyd, be di rai'r problemau cymdeithasol, a beth ydy'r effaith economaidd ydych chi yn ei gael oherwydd diodydd alcoholig fel ethanol. Sut arall da ni'n defnyddio ethanol? Mae ethanol hefyd yn cael ei defnyddio, mae'n hydoddydd da. So, ydych chi'n cofio nôl eto i waith blwyddyn 10 efo dŵr hydoddydd, rhywbeth sy'n gallu hydoddi mewn dŵr yn hydoddydd, mae'n gallu hydoddi rhywbeth. Mae rhai pethau na'n hydod mewn dŵr, ac felly mae ethanol yn gallu cael ei ddefnyddio i hydoddi rhywbeth.
Ethanol hefyd yn cael ei ddefnyddio, da ni wedi defnyddio lot o hwn yn ystod y Covid, adeg y Covid, lle o gynna ni gel gel oeddech chi'n gorfod defnyddio ar eich dwylo chi mwyn trio lladd y Covid, neu wneud yn siŵr bod y Covid ddim yn ymledu. So mae ethanol yn rhywbeth sydd yn gallu gwrth-bacteria sy'n gallu lladd pethau. A da ni hefyd yn defnyddio fo fel tanwydd, fel fuel, a meddwn ni nôl at hwnna mewn chydig. So dyma chi gwestiwn arholiad. Mae ethanol i gael mewn diodydd alcoholaidd. Rhowch un problem iechyd sy'n gysylltiedig am ddefnyddio alcohol dros gyfnod hir amser. So, sy'n chi'n gallu gallu achosi canserau, pwysedd gwaed uchel, cirrhosis o riau. So, unrhyw un o hynna. Cofiwch, gan bod yn deud un, dim ond un. Iawn, peidiwch yn rhaid mwy nag un yma. Dwi jyst yn rhaid mwy nag un mwyn ddangos beth chi'n gallu rhoi fel ateb. A wedyn un problem gymdeithasol sy'n gysylltiedig gyfer gormod alcohol. So hwnna'n gallu bod yn trais, troseddu, iawn. Bo chi'n cael mewn I helynt gyda'r heddlu. Iawn, bod na rhywbeth yn digwydd sydd ddim yn gwrth-gymdeithasol. Iawn, so rhywbeth yn amlwg ydych chi ddim eisiau cael eich hun mewn trafferth. Reit, cadw golwg yr amser. Reit, biodanwydd. So mi fydda ni'n gallu defnyddio alcoholau fel biodanwydd. So be ydi biodanwydd? Bio ydi rhywbeth byw, bioleg. So tanwydd sydd wedi cael ei gynhyrchu o blanhigion, a fel arfer pethau fel canser sugarcane. So mae hwn yn rhywbeth sydd yn cael ei ddefnyddio mewn gwledydd fel Brasil, oherwydd mae gennyn nhw lot yr hinsawdd cywir ar gyfer tyfu siwgr. Ac wrth gwrs mae gennyn nhw lot o le, lot o dir mwyn gallu tyfu yr siwgr, y canser siwgr yma. Sut mae'n cael ei gynhyrchu? Aplesiad. So, da ni wedi dod ar draws hwn o'r blaen. Iawn, so trwy'r broses aplesiad. So, cofiwch tanwydd, ynde. Tanwydd ydi fuel, so da ni'n defnyddio hwn mwyn creu rhyw fath o egni. So, ni yn gallu defnyddio biodanwydd yn ceir yn lle diesel a petrol sydd yn dod o hylosgi tanwyddau ffosil. A fel, os nwch chi gofio am hylosgi tanwyddau ffosil yn creu problemau cynhesu byd eang oherwydd bod nhw'n yrru carbon dioxid. So mae biodanwydd felly, mae'n fanteision iddo fo, ond mae yna anfanteision. So eto, efallai, gwch chi gwestiwn chwe marc, lle ydych chi'n gorfod dweud y gwahaniaeth neu adnabod y manteision a'r anfanteision o biodanwydd. So be di'r manteision? Mae o'n adnewyddadwy. Gan ein bod ni'n ei gynhyrchu blanhigion fel canser i siwgr. So hynny ydy, ydych chi'n gallu cael mwy ohono fo. Iawn, yn wahanol I tanwydd ffosil, gyntaf ydych chi wedi llosgu eich olew, mod I mynd. Ond mi rydyn ni'n gallu ail blannu planhigion, felly mae o'n adnewyddadwy. Planhigion rydyn ni'n ddefnyddio I wneud bioethanol yn amsugno carbon dioxid, iawn, yn y broses o photosynthesis. So felly, sy'n golygu bod ethanol yn allu rhoi llai o carbon dioxid yn gyffredinol, felly da ni'n deud bod o'n carbon neutral. So hynny, bod chi yn rhoi carbon dioxid allan drwy hylosgu eich tanwydd ffosil, eich tanwydd biodanwydd chi, mae'r carbon dioxid sy'n cael ei ryddhau wedyn yn cael ei gymeryd nôl I fewn gan y planhigion yn y broses carbon dioxid, ac felly mae gennych chi gylch rhwngthyn nhw, so mae'n deud bod o'n carbon neutral. Ond be ydy'r anfanteision? Dach chi angen egni I gynhyrchu'r bioethanol. Ac os di hwn yn cael ei gynhyrchu drwy tanwydd ffosil, wel, mae'r arbedion dach chi'n gwneud drwy fod yn carbon neutral, os dach chi'n llosgu tanwydd ffosil, dach chi dal rhoi carbon dioxid I fewn i'r atmosffer.
os ydym ni yn creu'r egni drwy adnodd anadnewyddadwy fel eich solar neu'ch gwynt neu'ch llanw chi, yn amlwg, iawn, mi fysa'r anfantais yma yn troi yn fantais. Mae'n rhyddhau llai o egni o bob gram na tanwy ffosil, sy'n olygu da chi angen mwy o bioethanol ar gerbyd i wneud yr un daith, so felly sa'n hwnna yn gwthio y gost i fyny rwedyn. A wedyn, da chi angen darnau mawr o dir i gynhyrchu'r planhigion da chi angen yn y broses o gynhyrchu bioethanol. A cofiwch, mae hyn yn golygu wedi bod yna llai o dir ar gael i gynhyrchu bwyd, a mae galw am fwy o dir yn gallu arwain a datgoedigo, bod ni'n colli ein coedwyd, yn coedwigoedd ni. Ac wrth gwrs wedyn hefyd, mae hwnna'n gallu achosi bod yna gynnydd yn lefel y carbon dioxide yn yr atmosffer, oherwydd mae gennych chi llai o blanhigion o gwmpas i ffotosyntheseiddio. So, mae gennych chi pethau da ac yn amlwg pethau drwg. So, os newch chi edrych yn fan hyn rwan, so math o gwestiwn ydych chi'n gael. Ym Brasil, mae canser siwgr yn cael ei ddefnyddio yn wneud ethanol. Mae'n bosibl defnyddio ethanol lle petrol mewn ceir. Mae nifer o bobl yn meddwl mae ethanol yw tanwydd y dyfodol, ond mae eraill yn poeni am faterion ymgylcheddol. So, dyma chi gwybodaeth am faint, os ydych chi'n llosgi 1 decimeter cubed o ethanol o petrol. So'r ffynhonnell, siwgr, olew crai. Egni, 23.5, a ydych chi'n cael 33 mewn petrol. Mae hwn yn rhyddhau 1.5 o carbon dioxide, a mae hwn yn rhyddhau 2.2. Defnyddiwch y wybodaeth a'r tabl ydych chi wybod i ateb y cwestiwn canlynol. Newch un mantais ac un anfantais o ddefnyddio ethanol yn lle petrol mewn ceir. So, un mantais ydy, mae ethanol yn rhyddhau llai o carbon dioxide na petrol. Iawn, so ethanol yn rhyddhau llai o, llai o carbon dioxide na petrol, so mae hwnna yn dda, achos mae hwnna'n well i'n amgylchynu. Ond yr anfantais ydy, mae ethanol chi yn rhyddhau, iawn, llai o egni na'ch petrol chi. Felly, ydych chi angen defnyddio mwy o ethanol mwyn cael yr un egni ar petrol. So, anfantais, mae'n rhyddhau llai o egni na'ch petrol. So, mae'n rhyddhau llai o egni na petrol. Sydd yn golygu felly, os fysa'ch car chi wedi cael ei lenwi gyda ethanol, fysa rhaid i chi roi mwy ethanol i fewn na petrol, ac wedyn os ydych chi eisiau cynhyrchu mwy ethanol, yna mae gennych chi broblemau, felly ydych chi eisiau mwy cansenni siwgr, ydych chi eisiau mwy o dir, ac yn y blaen. Reit, adweithio alcoholau. So, mae'ch alcoholau chi yn gallu adweithio drwy y broses oxidio. So, mae'ch alcoholau chi'n gallu cael ei oxidio, sef ennill ocsigen. So, mae'ch alcoholau chi, mae ethanol. Os da ni yn adio ocsigen iddo fo yn fan hyn, da ni'n ffurfio asid ethanoic. A mae hwn yn enghraifft o asid carboxylic. Okay, so da ni'n oxidio. So, mae ethanol gael mewn diodydd alcoholig. Mae diodydd alcoholig yn troi'n sir os ydyn nhw'n dod i gysylltiad ag aer am gyfnodau oherwydd bod ethanol yn cael ei oxidio i ffurfio asid ethanoig a dŵr. Cwbl ewch ar hyfaliad. Felly, sbiwch rwan yn fan hyn. Y grŵp sydd gennym ni fan hyn ar y pen fan hyn ydy'r grŵp COOO. Yna, da ni'n galw hwn yn grŵp carboxyl. So, chydig bach yn wahanol i'ch hydroxyl chi. Rwan mae gennych chi COOH. So, yn fan hyn, mi fysa ni roi C2. So, yn fan hyn, sori, eich asid. Dwi wedi gwneud yn hynny'n anghywir gan bod fi'n brysio. Os da ni'n mynd ar fan hyn, mae gennym ni C3. C3, yn drwy gennym fi, COOH plus eich H2O ydych chi'n ffurfio yn fan yna. Nawr, dwi yn ymwybodol bod ni'n dechrau rhedeg o amser, so na i just fynd am hwn i chi. Sut da ni'n profi am alcoholau? Mae gwresogi alcoholau efo potassium dichromate
yn achosi'r lliw fynd o oren I wyrdd. So dyma un ffordd o adnabod profi am alcoholau chi. Ydy, os nwch chi edrych yn fan hyn, os ydyn ni yn cynnesu'ch alcohol chi efo potasiwm dicromad wedi asidio, asidio'n golygu bod yna asid yna fo, os ydy o'n troi o oren I wyrdd, so os oes yna alcohol yn bresennol, mae'n troi yn oren. Os oes dim alcohol yn bresennol, mae'n aros yn oren. Mae hwn yn braw sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer profi presenoldeb alcohol ar anadl bobl os ydyn nhw'n meddwl bod nhw'n yfed y gyrru. So yn eich breathalyzers chi, dyma ydy'r adwaith sydd yn digwydd. So mae'r ocsigen sydd yn eich anadl chi yn ocsidio'r alcoholau ac yn ffurfio eich asid carboxylic chi sydd yn wedyn yn golygu bod y lliw yn mynd o oren I wyrdd. So, na I just neu hwn yn gyflym efo chi. Proses A, burium yn cael ei ychwanegu at yr hydoddiant ac yn cael ei adael mewn lle cynnas. Beth ydy enw y broses yma, sef eplysu. Eplesiad, dwi wedi methu'r E fan'na. Burium yn cael ei dynnu ffwrdd, hidlo, a wedyn, os da ni'n gwahanu'r ethanol, mi rydyn ni'n distyllu yn fan hyn. Ticwch tic wrth ymwyl prawf cemegol mwyn dangos os gyda ni alcohol presennol, ychwanegu potasiwm dicromad wedi asidio, a be ydy'r newid lliw, os ydy alcohol yn bresennol, mae o'n mynd o oren I wyrdd yn fan yna. Nawr, dwi yn ymwybodol bod ni wedi rhedeg allan o amser, ond mae gennych chi chydig bach fwy wybodaeth am y spectrosgop isgoch, ond yn amlwg dwi ddim yn mynd I frysio trwy hwnna a rhywbeth efallai fedrwn ni cael cyfle I wneud eto. Mae yna, os fedrwch chi, dwi wedi roed o yn y Q&A, lle mae'r cwestiynau ac atebion, mae yna quiz wordball I chi allu gwneud hefyd yn fan yna. Nawr, gobeithio bod hwnna wedi bod yn fuddiol. Diolch yn fawr I chi am wrando a phob lwc I chi yn eich aroliadau.